tarik, bwskang 17 tarik February 2024 CBSE ni porikha wngnani thang tongo. Taklai no puila CBSE ni je madhyamik tei uccho madhyamik higher secondary school o Kokborok bhasano subject ni je porikha wngna bo thangwi tongo, abo allow wngkha goto bosor o. Puila porikha taklai wng tongo. Hingke jehetu puila CBSE ni porikha wng tongo, ang gotona sai tongo, gotona tangwi tamo gotona wngkha. Jehetu puila madhyamik porikha, uccho madhyamik porikha wngnai, puila ni hoiteno jate Roman script bai swijak kha hwnkhe poroborti somoio chini Roman script ni je demand chwng movement khlai phai tongmani, abo onekta easy wngnai hwnwi no chwng CBSE ni madhyamik tei uccho madhyamik ni je Kokborok bisoi je porikha wngmani Roman horof bai swinani sujog rijana wngthun hwnwi abo dabi khlai phaijak agini simino. Hingke mukhyamantri, manoniyo mukhyamantri bo chwng norok bo jotono sai mano, norok media cover norok rikha. Thangnai 12 tarik, thangnai mas ni 12 tarik o manoniyo mukhyamantri obono twiwi Roman script bai jara, karon CBSE o to maximum no English medium o porinai rok, ang swkang ni news norok bai press meet rogo bo sakha. Maximum no English medium ni borok rok, borok Bangla horof bai swi manya, kajei borok bo Roman script bai swinani bagwi sujog manthun. O request no bo ullekh khlai no chini manoniyo mukhyamantri bo bo sorkari torof theke CBSE no chithi swikha. Somosya khe oro se tabuk bo a chithi ni reply manya kho. O phago kwcharo tamo wngkha gotona, TBSE ni kuno somosya phaimani ya. TBSE Bangla bai Roman duita bai no swi phai tongmani age. Hothat khlai kwnwi kwcharo Dhananjay Gana Chowdhury, Tripura Board of Secondary Education ni je president, bo saklai rikha, agi jemon swi tongmani Bangla bai Roman, abo tabuk allow wngyawi sudu Bangla horof bai Kokborok no swinani bagwi se onumoti rijaknai hwnwi bo invigilator rokni meeting o saklai rikha, abo news o focus wng thangmani pore tabukni je jotilota, je somosya toiri wngmani aron theke no sutropat. Prothom chini Kokborok ni movement je wng tongmani abo CBSE no twi tongmani se. Kwnwi kwcharo TBSE ni president o kok sai rimani pore CBSE ni movement abo yango TBSE bwkhago tar nungwi thangkha. Kajei abo tabuk kotor ekta somosya toiri wngwi thangmani, chwng jotono sai mano bon ton rok wnglaikha. Hingke obono twi poristiti yang porikha ganai phaimani gwnwi chwng tamo wngkha BJP, IPFT, bishes kore BJP ni chini sobhapoti manoniyo Rajiv Bhattacharya ji bo joruri meeting ringkha IPFT bai BJP ni je netritwo borgono thangnai 10 tarik, 10 tarik sanja jora, sanja 8ta somoyo chini Jishnu Karta ni nogo meeting ringkha. Meeting o dirgho meeting alochona wngmani pore aphuru ja pare chwng chini Roman script ni pokkhe tangwi chwng san, abono bekka khlai ni Roman script ni Kokborok language ni act, rules, bebak no jachai khe swbai sukrubwi chwng sai khwnarimani pore jotono mankha o thik no tongo hwnwi Rajiv Bhattacharya ji, Jishnu Debbarma soho khlaiwi chini pura IPFT tei Janajati Morcha BJP ni team aroni hoite protinidhi thangwi chwng Chief Minister ni aro thangwi koilaikha je cherairokni, ek ekta cherairokni bobisot jate nosto ta wngthun, boni bagwi ei je board ni president je kok sai rimani, bo tini kaisa khana kaisa, kaisa kok ulta palta sai tongkha, abono kaisa bibriti riwi agini hai kheno Roman script bai Bangla script duita bai no jate Kokborok swi manna twi abono Chief Minister hostokep khlai aboni somosya somadhan khlaina chesta nathun hwnwi chwng request khlaikha. Bo aphuru sakha chwngno je CBSE to ani ektiyar ni baire, Ang borokno chithi bo swikha, kintu aboni reply phaiya kho, kisa ma nasingnai. Oboni pore chwng press meet rok bo khlaikha, press norok bai kok salaikha. Tori gori tain dino 11 tarik February 2024 bo taisa chini Chief Minister ringwi chwngno sakha je tabuk reply phaiya kho tam khainai. Aphuru chwng jotono request khlaikha. TBSA jehetu nini favor o tongo, chini rajyoni under o tongo. Ontoto Tripura Board of Secondary Education ni khetre Bangla bai Roman horop duitano swi mannai Kokborokno, o kok ontoto kisa ghosona khlai ridi, confirmation ridi hwnwi request khaijakmani pore bo 12 tarigo chini request narwgwi BJP, IPFT ni joutho team ni request narwgwi tini chini Mukhyamantri, manoniyo Mukhyamantri ontoto Tripura Board of Secondary Education ni je madhyamik tei uccho madhyamik ni porikha o Kokborokno Roman tei Bangla horop je jan jan hamjakmani bai swi mannai hwnwi saklai rimani bagwi bono chwng chini dolni torof theke ontoto kisuta somosya somadhan wngmani bagwi bono chwng paiphlaiya hambai rinani bagwino chwng norokno tini press meet o ringjakkha. Boni logi logi chwng teibo chwng dhonnobad rinani muchungo, karon chwng series tok alochona wngkha, o alochona o manoniyo Srijukto Rajiv Bhattacharya, BJP ni sobhapoti, bo puila o aswk details omono buji manya, jephuru ang bono swbai sukrubwi sai bujukha, aphuru bo nijini daitto nawi meeting ringwi chwngno. Tripura Board of Secondary Education ni aboni je president, Doctor Dhananjay Gon Chaudhary je wrong statement rwmani, aboni bagwi no je o issue kotor achai hwnwi sakha. Right. Tei kisa ani saina muchungma khe obo se, norok thani ban saimano muchungma khe obo se. O Tripura Board of Secondary Education ni president ni thani no Kokborok Development Committee ni chairman Doctor Atul Debbarma, bini kaisa letter sogwi man tongo. Abo wngkha Roman script bai no exam manani wngnani wngthun. Bangla bai. Bangla bai najana wngthun. A letter o swijak tongo srai srai khlaiwi. Hinkhe bo Kokborok Development Committee ni se chairman, bo teibo Tiprasa. Bini a letter bai Tiprasa rokni jeta 5000 Tiprasa student bwskango exam rwna thangwi tongo, borokni thinang ki secure tongwi mano sir? Nwng ta uansuk bini o step no, nwng ta uansuk? Puila ang ta singon kisa sana nakya. Ek number hwnkhe board ni president bo se bini chithi no yachakna usit ya. Bo a chithi yachagwi manya. Bini order bai board choliya. Sorkar ni under o se department. O sorkar ni under o se committee khai rijak mane. Bo ki cabinet salai kotor wngkha oto, Doctor Atul. Ar bo bono chithi rina kokya, ang bono normally je kokno sawano. Kono kaisa problem no somadhan khlainani bagwi hwnkhe kaisa commission othoba committee chongwi rwo. Jemon protyek 10 bochor por por norok pay commission rok hin khwnana, ba pay committee, review committee, CPM ni amalo. Tabukni bwskangni betonni structure bahai wngnai norok kisa swnamwi ridi. Nini abono chwng study khlaiwi chwng ulo department o cabinet o pass khlaiwi omo omo hai notification ni oro effect khlainani. Nwng je submit khlaimani abo sorkar yachagwi bo mano, yachagwi bo wngwi mano, abo sorkarni thani. Just nono suggestion sanmani se. Kokborok Development Committee Doctor Atul Debbarma no je committee khai rijakha, abo suggestion sanmani se. Tabuk je borok bono chongwi rikha, bono joma riya, bo waisa bai direct board no sobhapati no ri rikha. Edo bo abo siliyan guni ri rokha, board sobhapati tangkani yachak tongkha ba. Dui jonani karone no ei somosya toiri. Bo jephuru president jephuru bo media bwskang kok sao, o Doctor Atul Debbarma ni a je letter, abono mung bo yakni manwi mane hatiya swnamwi kok sao. Hwnkhe tabuk ani swnam swnam sir obo se. O committee ni chairman ni simi chengwi, mane Kokborok Development Committee ni chairman ni simi chengwi, aroni member rok tabuk swk jora thaisa phano bwskango je kok saya kun. Yang Tiprasa bwsarokni future risk o kwchajak. O board no ki resolve khaina da nang, naki obo no twi da Tiprasa rokni Kokborok development ni samung tango? Ang o kwchar ang oro o ekdom important, ang agi bo saka o kok. Jephuru chwng Chief Minister bai thangwi o Kokborok ni beparo sakha, sir, kono committee tomittee gothon khaina nangya. Samacharan Commission, Samacharan Committee, Pabitra Sarkar Commission gothon khai tlang thangmani pore. Kaitham, kaitham. Borokni recommendation bai no jothesto, tai alada kuno committee khlaina nangya sir, nwng direct amendment tubui nwng pass khlai sidi. Ang no agi bo saka ako. Kintu bo chwngno tam saka, norok to ally partner chini, norok to chwng bai nwng bwkha milio. Kintu Tipra Motha jara birodhi tongnai rok, borok committee gothon khaidi hinwi ani oro sai kwlangmani bagwi ang committee gothon ma khlaikha. Ano sabo ano? Ang ghor birodhi yapong simi ang direct sorasori Chief Minister no sajak committee gothon bad khaisi de. Pabitro abo Poschim Bongo ni se. Doctor Pabitro Bhashabid. Bini slai oro kaham tei sinai borok kwrwi. Bini omono se best khlai chwng aguk mani tongkha, report submit khaijak hwnkhe tei tamoni committee ba. Ta borok sankha rokom chwng khlai manikha. Tabuk bo ang sai tongo, ei je committee, aboni kuno dorkar kwrwi, ei sob committee no swbai ridi. Ang tabuk dabi khaimaya, abo kebo ang sai si phaijak ah jaga. IPFT ni torof theke chwng sai kabujak, aptwi kuno committee commission gothon ni kuno dorkar kwrwi, 2 mas swkang sai phaijak. Norok jodi biswas khaikhe norokno ang a memorandum, likhito memorandum adike se swijak tongo, ang yaphairino norokno jona kaisa copy. Ang sudu bukhuk bai saya, ang kuno jaga, ang je saimani abo copy soho tongo. Chief Minister no committee kuno nangya, direct abo bai khaijidi hinwi swimani, a copy norokno ang rirwano. Ei committee abo ani thani kuno mullohin, guruttohin, aro bising tabuk sob to gundogol panagwi rimani pore to abo teibo se abo tongnani usit ya. Abo chini torof theke dabi bo tongnai, ar suggestion age theke chwng rijak. Sir, tabuk laithangjak salo bo chwng nukha, Doctor Ganaraj Chaudhary je bini statement puila khe Roman script tei Bangla bai no swi mansinai hinwi statement rwmani yagulo, saltamni yagulo haino haino bini statement paltogwi khibo. Hwnkhe chwng laithangjak jorao bo nukha je cabinet ni je minister miyani salo without notification, government ni notification kwrwino press briefing khai sai rikha je Roman script Bangla tei Roman script bai no swi mansinai hinwi. Government ni hoite kunu notification kwrwi. Abo bai no jasan manai nwng je thasik samani mwsalai kha, kwlai kha. Kintu o bai khe problem solve dang no na next to chwng kwbangma nugwi phaikha. Next to chwng omo hai press briefing rwmani yagulo bo abo samung khlaijakya. Example ang nono kisa muitu khlaina bagwi sanai. Lai thangjak salo ration shop o joto bag soho mairum rwnani kok tongmani abo rwjakliya. Food mane tabuk je press briefing khaimani a minister no aphuru bo sao. Hwnkhe tabuk bo bono cabinet spokesperson wngwi sakha. Without notification government ni tabuk abo khe bwswk jora twi secure nwng bahai khe chong. Jehetu sorkari babe wngkhe je ghosona, abo verbal ghosona. Kok buji da, ang norokno tei swbai details sao no ekdom kom somoyo. Verbal ghosona phano obo kunu problem wngla wng 1 bosorni bagwi. Eto din, eto bosor jotono verbal bai ma choli tongo. Kunu notification nongkhorya ko takswk jora. Agi Bangla bai Roman bai swi tongmani bo bina notification o. Bobono base khlaiye. Ang yaphango thango sob somoy. O act rules o Bangla, Roman hwnwi sajak liya ni gwnwi je pare janjani bai choli tongo. Aboni bagwi to tini o somosya bwle. Hwnkhe chwng obono naio, oboni sthayi somadhan.